Hello, tuni Kuki Channel ve jouse nabonchauvin lemna hiuvin, tunia hi Pakistan chungchang ho hin seikit u hitin, Pakistan a hi Imran Khan hi tha ding ana go uve ti ahin, Imran Khan hi ana tha got nauva hi athat go ho hi ana success jep poi, tuletu a vang hi Imran Khan jong hi doctor a aume ti ahin, athi athi lou vang chu kihe nailou ahin, hinla hospital alhut uvin hospital a hi treatment achelha jinge ti ahin. Hiche chungchang ho hin sei u hitin, ipi bola tu chunga hi Pakistan hon a PM lui pau hi tha ding ana got u ham, ahilou vaile hiche ho hi iti dana Imran Khan hi nomtah a thal a ana kap jeng thei u ham ti ho jong hin sei u hitin, koiin ana kap ham ti ho jong hin sei u hitin. Amasapen a hichea article hi gave leu hen, Imran Khan hi live abol pet ta, speech abol pet, speech anei petna, athusei petna hi, ta chu thal a vel thum tah ana kap uvin. Ahinla, ama hi ana thi poi, ana hingdoh e ti ahin. Hichea Imran Khan hin ihet diu ahin, aman leader apoh hi atamlhing louva kichai ahin, hiche chunga jong hi ichan ham khat chu lunghang maithei ahin, ahinla hiche ama deilou hi tampi um ahin, chule Imran Khan support jong hi tam kit tho ahin. Mun jat chom chom a hi party jat chom chom um uva, hita chu kitoh louna hi um jing ahin, Pakistan gamsung hi tukum a jong chu kana sei tan, agamsung uva hi twilet jeh in mi tampin gentheina atoh e tia jong chu ina sei uvin. Aban le Pakistan gamsung hi civil war jong hi ahung nailam tai tia jong chu mu ahin, ajeh chu army ho hi politician ho lah a hi akikum lheh jing u ahin, India gam a hi politician kiti tengle army hon ahetpeh lou tabang u ahin, ahinla hiche Pakistan gamsunga hi politician akiti, politics akiti teng jongle hichea army ho jong hi ichan ham khat na aki involve nau hi um ahin. Hiche Imran Khan hin ana tup pen chu ahile, tua hi amaho gamsunga jong hi election hung tha um kigo ahin. Hiche election ahung tha um kigotna a hi ama jong hin pan ala a, mun chom chom a hi, hita chu campaign ho jong hi abol jing ahin. Nasatah a ama jong hin agam mipi ho hi tilkhouna anei a, ama hi anungkai kitna ding teiya hi pan ala jinge ti ahin. Hichea hi Imran Khan jong hi nita chu pan ana lah jeh a hi ichan ham khat ama jong hin gentheina atoh ahin, tu chunga hiche Imran Khan hin tha go ho hi amaho government ho ham ahiloule hiche Muslim thingnoi ho, ISI ti ho, ISI ho chu ham tia jong hi mi tampin ginmona anei ahin, ahinla tuchan geiya hi akap ho hi mi ni ahin, khat hi athat tauvin, khat hi aman uvin. Ahinla hichea thudoh ho jong hi hoitah a kichen tah a kihe nailou, ahiloule koiin ahin sol ham ti jong hi tuchan geiya kimu nailou ahin, itiham khat na hiche chungchanga hi update imu jongle ihin sei kit diu ahin, ahinla tu chunga hi Imran Khan hin ahithei teiya hile hiche election a hi anungkai kitna ding teiya hi nasatah in pan ala jinge tia jong chu mu ahin, ahinla hichea pan alahna chunga hi mi ijat ham khat ama chunga jong hi lunglhai lou ahin, hichea hi alim imu diu ahin, hichepa hin tu chunga Imran Khan in rally ana lamkaina a hi ama hin tha dinga ana got ahin, police hon adoh nauva chu ken Lahore a katha got ahitan, ahinla phat akilem theilou jeh a chu hiche laiya kana kap ahi ti joh a hi donbutna ho chan gei jong hi ana neiyin, kon ahin sol ham ahiloule hoilai pena hunga sepai hon ahin sol ham, thingnoi hon ahin sol ham ti vang hi het ahipon, Pakistan gamsung hi tuletua hi aboi lheh jengin, masanga jong chu India news ho journalist hon jong ana sei ahitan, Pakistan gamsunga nuclear ho hi itiham khat a thingnoi ho khut a hung um hen lang hile, vannoi leiset a dinga ichan ham khat a gentheina hung um ding, nuclear ho hi thingnoi in ahin ja ahile chun government banga chu dan hin velou ding ahilouleh UN che dan ho hi hin ngaikhoh lou ding ahi jeh a chu Pakistan tu le tu a hi danger point a aum e tia jong chu India ten ana sei ahin, hichea hi rally ana bol pet ta, ana kap pa chu ahin, mi ni ahin, report kimu dan dungjuia chu mi ni in ana kap uvin, ahinla khat pa hi amu pet pet uva chu hichea Imran Khan loi ho ti ding ahitan, supporter ho hin ana jep lih uvin, khat pa vang hi ahinga ana mandoh uvin, hita chu police hon ana man uvin, thudohna ho hi anei jing uve tia jong chu mu ahin, hichea hi alim imu diu ahin, ama hi akisei dan a chu kum 17 bep ahi nalaiyin, hiche hi Pakistan gamsunga hiche tobang thil um ho hi amasapen jong ahipon, hiche masanga jong PM lui khat jong hita chu kum 15 chapang khat in suicide bomb a jong ana thasa ahitai ti ahin, ahile tu chunga Imran Khan plan hi itobang ham ti neocha gave leu hen. Masanga eiho India a jong hiche tobang rally ho hi ana um a, Mahatma Gandhi ho loi jong hita chu rally ho hi ana nei jing u ahin, mun dang dang a lamkai hon jong ana nei u ahin, ti chu China a Mao Zedong kiti pa jong chun nasatah a kilometer ijat ham khat hi ana jot ahin, tu chunga jong hi Imran Khan hin hiche Lahore kiti, Punjab, Jammu and Kashmir hilouvin, hiche tua isei pen u India gamsung hilouvin, Pakistan gamsunga Punjab hon, Punjab gam ti ding ahitan, Punjabi ho umna Lahore khopi a kona hi, hita chu hichea Islamabad hi jot ding, lampi rally bol ding, lampi a hi lamjotna nei a, hita chu Islamabad chan hi kenga lamjot ding ti hi ama tup le doi ahin, hichea hi asei dan uva chu November lha sunga hi hiche lai mun hi lhun tei ding tia hi ana che ahin, hita chu Lahore a kona hi Islamabad jona rally hi masanga pat a ana bol ahitan, hiche abolna uva jong hi Imran Khan hi lampi a phat sotpi kinga kit ahin, akingahna hi Pakistan gamsunga hichea journalist hon rally khat, minister khat in, PM lui khat in lamlen jotna ahin nei a, rally ahin jotna ahile chun mi tampi anungjui jong um kit ahin, hijeh chun media ho jong hin hiche tobanga hi anei uva hita chu media ho jong hin ichan ham khat a pan alah uva, lim alah uva, news abol jing u ahin. Hiche news abol jing lai uva chu journalist khat hi container khat hi ahung, container khat in ana del pha in athi e ti ahin. Hiche nu athi jeh a chu ama rally hi ana che jom thei louva hita chu lampi kah a hi ni ijat ham khat hi ana kitang den ahin. Ahinla, hichea numeinu case ahung kichai jouva hi Imran Khan in hung kithah pat kit na lamlen jotna chu ahin sutjom kit ahin, hiche lamlen jotna ahin sutjom bana hi tua hiche thil tua attack ahin bolnau hi, hiche tobang thil ho hi hung soh ahi tia jong chu mu ahin. Hijeh a chu tua hi Imran Khan jong hi alamjot jong hi hoitah a chelha theilou ahin. Tua hi hiche nu boina ahung kichai chai a, aman lamlen jotna phatah a ahung pat kit na ahile chun hichea hi attack ana bol kit uva ahile tua hi akenga hi vel thum tah ana kappeh u ahin, akeng thum vei ana kappeh uva hi ama hi ana hingdoh ahin, ahinla atahsa aluchang lang ana kap kha le vang chu tuchan a hing talou maithei, athi tai kiti maithei ahin, ahinla akeng lang akap kha jeh a hi tuchan gei a hi khuti tah a a serious behseh louva vang hi kisei ahin, hijongle chang thum lang akap lut jeh uva hi ama hin hiche rally hi asutjop theilou ahi ti ahin. Hiche rally abol jeh a jong hi ichan ham khat na mi ho ama opposition party ho tila hin army in jong a support lou ahin Imran Khan hi. Hijeh a chu army ho jong hi nasatah a ginmona anei u ahin, masanga gah ve leu hen 2017 lai a jong chu hichea, PM lui ahin, ama hi Pakistan PM lui ahin Benazir hi. Ama jong hi, hita chu PM ana hisa, ahung hi jouva jong hi PM hi kit dinga hi ama hin campaign bol a ahung na a hi, hichea hi, kum 15 chapang khat hin bomb ahin ke-o a, hita chu kum 15 chapang chu koiman suicide bol dinga chu atahsan lou ding ahin, hita chu ahung nai in ama kom ahung lhun a hi ana supoh in hita chu ana that, ana thi e ti ahin. Hiche tobang hi Pakistan gamsunga hi um jing ahin, Pakistan a hi thingnoi tamna lai jong khat ahin. Hiche bana chu, hiche nun athi ding kona jong hi ana seina a chu ahile Musharraf ama hi ihet diu ahin, masanga Pakistan a, general ana hi ahin, army a general khat ahin, ama jong hin athi masanga ana seina a chu ahile, kei hi itiham khat na attack hin kibol a ahilouleh, min hin suhgenthei ahile, hiche pa hi kangoh ding ahi, tia hi ana seisa ahin. Hiche tobang banga chu army hon hiche chapang pa chu ana til uva, hita chu hiche nu hi ana thasah uve, tia jong chu mu ahin. Hiche tobang chetna chu tu chunga jong hi Imran Khan chunga hi hung soh kit ahin. Imran Khan jong hi army hon hita chu support abol lou jeh a hi ahin. Ahile, tua hi army le government thah ho jouse hi US in atosot kit ahin. US ho jong hi ivet vet na ahile chun alangkhat na hi amaho tosot langlang ahilouleh amaho kikumna langlang hi gal um jing dan a hi mu ahin. Tu le tua jong hi Pakistan gamsunga Imran Khan support loi, chule Imran Khan support lou loi hiche teni kikah a jong hi civil war soh ding dan a hi mu ahin, mipi ho jong hin amun amun a hi kiphinna anei uvin, hita chu civil le civil kikah a jong hi nasatah a boina aum tai tia jong chu mu ahin. Hiche Imran Khan in abolna jong hi mi khenkhat chun thudoh inei mai thei u ahin. Ahile hiche hi Imran Khan in ama lama ana kikapsah ahidem ahilouleh ama hin ana til a, hita chu attack ana kibolsah ahidem, akeng lang kap thei uva ahile tia jong hi, question inei mai thei u ahin. Hichea hi kei gel dan a ahile chun, hichea vang hi Imran Khan bol dinga vang chu kilom lou tah ahin. Ajeh chu aman abol ding ahi jongle chang khat beh a kap mo le kilom ahin, ahinla tu chunga hi attack hoitah a abol u ahin, ahinla achung langa chu adal a um jeh a chu ana kap khel a, anoi langa chu chang thum langin akha ahin. Hita chu ama lama ki attack theina dinga abol hi jongle chang khat ho bou a akha ding a, akap diuva chu lom tah ahin, ahinla tu chunga hi chang thum, hita chu chang tamtah hi ana kap doh e ti ahin, ahinla chang thum jen in ana khah na a hi aman abol dinga hi kilom lou ahi ti ahin. Hijongle hichea hi aman abol lou va ahile chun government army hon abol ham ahilouleh thingnoi hon abol ham ti vang hi kichen chetna vang chu mu ahipon, hijongle ginmo vang chu tu le tua hi, Pakistan army ho le, ISI ho hi, tu le tua hi ginmo ahi tia chu mu ahin. Hiche Pakistan gamsunga PM lui ho ahung nungkai thei louna diuva hi nasatah a army ho hin pan ana la uva, Pakistan gamsunga hi PM alui ho ahung thah kai kit in, ama hin vai ahin hom kit e ti hi kimu behseh lou ahi. Hijeh a chu tu chunga Imran Khan in pan alah dan ho hi ivet nai le chun, ama hi PM lui ana hi, apanmun atam jong kichai nailou va, hita chu ana nodohna ban uva ahung nungkai kit gotna hi mi tampin support abol ahin, tu le tua Pakistan gamsunga vaihom ho hi ivet nai le Imran Khan khel a hi, popular behseh hi umlou ahin, ahinla hichepa hi Pakistan gamsunga ama hi ahung nungkai thei kitna ding lampi aum jeh a jong hi, hiche tobang hi army hon abolsah u hinte tia jong hi nasatah a ginmona um ahin, akichen chet a proof vang chu akimu naipon, hijeh a chu tuletua vang chu ima kisei thei nailou ahin, ahinla tuletua Imran Khan dinmun jong hi a serious le e tia chu mu ahin jing, itiham khat a natna jat chom chom ahung ve, tulai natna hi tam ahin, hijeh a chu akikap khahna chunga hi natna jat chom chom ahung vei kit a, ahung thi khah le vang chu, thu chom ahin, akhuti louva ahile chun ama hi itiham khat a ahung phatdoh ahile, aman aginchat dan ho jong in sei intin, chule inquiry hoitah a ahin bol uva ahijongle, hichea kona jong chu amaho a kona attack hung kibol ahi ti ho jong hi, het hiding ahin, ajeh chu witness jong amat u ahin, akappa ngei jong hi amat u ahin, hiche ho hi investigation hoitah a ahin bol uva ahile chun, koi pen in atha got ham ahiloule koi pen in ahin sol ham ti ho jong hi hung kimudoh ding ahin, hiche ho jong chu ihin mudoh uva ahile, aban eicha ita chu update ihin bol diu, athu ho hi kichen tah a het theina diuva jong chu, hoitah a ita chu aban ban a ihin sei kit diu ahi. Hiche chan chu neokhat Imran Khan tha ding ana gotna chungchang u le Imran Khan in tohgon ana neina a hi itobanga mipi lunghang ham ti ho neokhat iga het theina diuva tuni Kuki Channel a ihin sei thei u hiche chan chu ahin, tuni Kuki Channel vejouse nachung uvin kakipah in, nabonchauvin Pathen in phatthei naboh jing tauhen.